Expressões idiomáticas e phrasal verbs são realmente up my alley, são a minha praia, então nesta unidade eu vou te ensinar 10 que são realmente úteis em conversas do dia a dia. Vamos lá! 1. What's wrong? What's the matter? Usamos essas expressões para perguntar o que está acontecendo com alguém ou se alguém tem algum problema. Veja o um exemplo com algumas respostas possíveis. What's wrong? I have a headache. I feel sick. My test was hard. I'm tired. My car doesn't work. I'm angry with my sister. Você também pode perguntar o que há de errado com alguém. What's wrong with your son? He looks unhappy. He is. He doesn't want to go to the doctor today. What's wrong with the computer? I don't know. I dropped it and now it doesn't work. Dois. Take a class. O verbo take é super mega blaster útil em inglês, pois ele tem um montão de combinações. A de hoje é take a class. Em português, fazer uma aula. Veja alguns exemplos. I'm taking this class because it's very interesting. I took that class last semester. I'm taking only one class because I have a job. Também podemos dizer take a course ou take a discipline. I'm going to take a French course next year. I'm taking psychology in college. 3. have to. Usamos have to para indicar que alguém tem que fazer algo, uma obrigação. Você pode dizer I have to study for the test. You have to do your homework. The teacher has to grade the tests. My mother has to go to the doctor we have to study harder they have to get up early tomorrow uma dica de pronúncia na linguagem do dia a dia have to é pronunciado como hafta e has to é pronunciado como hasta é claro que você não precisa pronunciar assim mas sim reconhecer quando alguém usar essas contrações veja como ficam as frases anteriores com hasta e hafta i have to study for the test you have to do your homework The teacher has to grade the tests. My mother has to go to the doctor. We have to study harder. They have to get up early tomorrow. 4 Be afraid of. Be afraid of é estar com medo de ou ter medo de. Alguns exemplos. I'm afraid of snakes. He isn't afraid of you. We are afraid of tests. She wasn't afraid of our big dog. Agora, quando você está ou tem medo de fazer algo, você tem que usar o verbo na forma ing. Check it out: I'm not afraid of flying. He's afraid of walking alone at night. We weren't afraid of taking the tests. She was afraid of getting married, but she isn't afraid now. They weren't afraid of talking to the teacher, but they are now. 5. Don't worry about. Não se preocupe. É o que Don't worry significa. E se você diz para a pessoa não se preocupar com alguma coisa, você usa a preposição about, ok? Alguns exemplos: Don't worry. Flying is safe. Don't worry about the test. You'll do a good job. Don't worry about me. I know what to do. Você também pode estar preocupado com alguém ou algo. Neste caso, você diz: I'm worried about. I'm worried about my family. He's worried about his grades. What are you worried about? 6. At the beginning of, at the end of. No começo e no fim. Usamos a preposição at neste caso. Alguns exemplos. I was at a party last Saturday at the beginning everyone was quiet but after an hour the party was noisy at the beginning of the party everyone was quiet the party was quiet at the beginning but it was noisy at the end at the end of the party everyone was happy sachi get to know someone Get to know alguém não tem uma tradução muito precisa em português. Significa que você conhece alguém e com o passar do tempo fica mais amigo da pessoa e vai conhecendo ela melhor. Dá uma olhada nos exemplos. When you get to know him better, you'll see he's not that bad. The teacher wanted to get to know us, so he asked us a few questions. I'm getting to know more students in my class, so I'm happy now. Oito. Make friends with. Make friends é literalmente fazer amigos, fazer amizade. Check out some examples. I'm not happy here. I don't know anyone. You need to make friends. When you have some friends, you'll feel better. It's hard to make friends with people here. People say they will call or visit, but they never do. 9. Get better. O verbo get é da mesma família do verbo take. Ele tem muitas combinações super comuns e úteis. Aqui no caso usamos a palavra better, melhor. Então get better é melhorar, ficar melhor. Veja alguns exemplos. I had a bad cold, but I got better quickly. If you study hard, your English will get better every day. I wasn't happy here when I first arrived, but my life got better. 10. Have trouble. Se temos dificuldade ou problema em fazer algo, usamos have trouble mais o verbo na forma ing. Alguns exemplos. I have trouble sleeping when it's noisy. I have trouble understanding people when they speak fast. Também podemos usar have a hard time mais o verbo na forma ing. I have a hard time sleeping when it's noisy. I have a hard time understanding people when they speak fast. Podemos usar have trouble sem o verbo também. I often have trouble with my homework.